Kamei kalungning khou nai bammei guay tei bishop rui na than puni the, kumna maansei ramik zuat khou khatni maansei guayna hu khou kamei rui kalungning khou nthanna zauc pat puni the. Amuh tuang taanv duan thuina taanv bam khang Bumaengh Nthanmei tuang lakang tei kamei rui nking lana taanv puni di cho twna bishop rui than puni the. Kumna kata ni Ravguangc tuang gaychamv khatni Catholic rui dinclou bammei tuang riakdanv hei nang rui na thei masan thuina taanv bam puni cho than puni the. Nthanmei taanv duan khatni Catholic tradition nchamloumei Khristamei nunc ta tii nthanlouna ringhbam lam phang khang nang taanv bam puni cho? Ravguangcmei nunc khang Ravguangc zauzian neina kalum tak makna kalum bam puni di cho? Kumna Ravguangc daeng khou bam tan tanna nthanmei taanv ta tingkauh chang kasiam khang taanv puni di cho twmei guay hei bishop rui aniu tuang lauziu gangpouc rui kata than pun the. Mi khou hei deacon kamei rui na kalungning sing thu rui nthanna daw pat puni the. Dear son, before you proceed to the order of the priesthood, you must declare before the people your resolve to undertake this office. Do you resolve to discharge unfailingly, with the guidance of the Holy Spirit, the office of the priesthood in the presbyteral rank as worthy co-workers with the order of bishops in feeding the Lord's flock? I do. Do you resolve to carry out the ministry of the word worthily and wisely in the preaching of the gospel and the teaching of the Catholic faith? I do. Do you resolve to celebrate the mysteries of Christ reverently and faithfully according to the tradition of the Church, especially in the sacrifice of the Eucharist and the sacrament of reconciliation, for the praise of God and the sanctification of the Christian people? I do. Do you resolve to implore with us the mercy of God for the people entrusted to you, with zeal for the commandment to pray without ceasing? I do. Do you resolve to be united more closely each day to Christ the High Priest, who offered himself for us to the Father as a pure sacrifice, and with him to consecrate yourselves to God for the salvation of all? I do, with the help of God. Promise of obedience. Ntaw aniu nzianmei deacon rui na amu saplou makmei hu khou, aniu tuang lauziu gangpouc hu khou, khusun kei lana, kamei rui na thei maksan latpiuna bam khang latryan sw puni the. Do you promise respect and obedience to the diocesan bishop and to your legitimate superior? I do. May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Ntaw hei deacon amu rui na samlou makmei hu khou kamei rui na kun palap lap keina kakhang kalumloumei ganv nai puni the. Kumna ntaw hei kamei rui na kun palap lamna keimei kaba thu Ravguangc mikzuat khou ai ramh khasin ngam mak ge, nang rui ningmei sw kandiu twna kamei rui na kakhang rui kalumloumei ganv the. Aniu tuang Catholic Church khou Communion of Saints nsamei aniu pu thangc nthanmei pu nunc, nthanmei pui nunc, Ravguangc hu khou chang huna takanmei nunc khou taw hei kakhang rui huayneylou o twna huayneymei ganv the. Amu nunc guay rui na khusun kei puni, kumna deacon rui na kamei hei khou hei kun kei lana kakhang kamei huayneymei ganv the. Kumna meic guayna rui ni kalung kalungning khou ning rim rim keilou lana hei kalummei lu ti hei nking lana aniu kakhang rui kalumlou khou. Let us pray, dearly beloved, to God the Almighty Father, that He pour forth heavenly gifts in abundance on this His servant, whom He has chosen for the office of the priesthood. Let us kneel. Khrista chulou o, Khrista niw ta chulou o. Kapu Tingkauh Ravguangc, niw ta zialou o. Kanac kandihmei ta thuakloumei, niw ta zialou o. Bumaengh Nthanmei Ravguangc, niw ta zialou o. Nthanmei kathumei Ravguangc, niw ta zialou o. Nthanmei Meri, niw khang kalumlou o. Nthanmei Ravguangc pui, niw khang kalumlou o. Nthanmei Liu Chang Pang khou, niw khang kalumlou o. Nthanmei Michael, niw khang kalumlou o. Nthanmei Gabriel, niw khang kalumlou o. Nthanmei Raphael, niw khang kalumlou o. Nthanmei baanchara guay, khatni kau baanchara, niw khang kalumlou o. Nthanmei John Baptist, niw khang kalumlou o. Nthanmei Peter, niw khang kalumlou o. Nthanmei Paul, niw khang kalumlou o. Nthanmei Matthew, niw khang kalumlou o. Nthanmei Mark, niw khang kalumlou o. Nthanmei Luke, niw khang kalumlou o. Nthanmei John, niw khang kalumlou o. Nthanmei Thomas, niw khang kalumlou o. Nthanmei Joseph, niw khang kalumlou o. Nthanmei Kaipouc tuang kaziap guay, niw khang kalumlou o. Nthanmei Khrista theilaymei guay, niw khang kalumlou o. Nthanmei Stephen, niw khang kalumlou o. Nthanmei Lawrence, niw khang kalumlou o. Nthanmei Sebastian, niw khang kalumlou o. Nthanmei Cecilia, niw khang kalumlou o. Nthanmei Joan of Arc, niw khang kalumlou o. Nthanmei John of the Cross, niw khang kalumlou o. Khrista khang theiloumei guay, khatni nthanmei guay, niw khang kalumlou o. Nthanmei Augustine, niw khang kalumlou o. Nthanmei Veronica, niw khang kalumlou o. Nthanmei Ignatius, niw khang kalumlou o. Nthanmei Francis Xavier, niw khang kalumlou o. Nthanmei Francis de Sales, niw khang kalumlou o. Nthanmei Anthony, niw khang kalumlou o. Nthanmei Bishop khatni paap kuaklou khang ngam naimei guay, niw khang kalumlou o. Nthanmei Thomas Aquinas, niw khang kalumlou o. Nthanmei Clare, niw khang kalumlou o. Nthanmei Francis Assisi, niw khang kalumlou o. Nthanmei Vincent, Niw khat kalumlou o. Nthanmei Synod Talk, niw khat kalumlou o. Nthanmei Philip Neri, niw khat kalumlou o. Nthanmei Don Bosco, niw khat kalumlou o. Nthanmei Mary Mazzarello, niw khat kalumlou o. Nthanmei Laura Cunha, niw khat kalumlou o. Nthanmei Agnes, niw khat kalumlou o. Nthanmei Rosalima, niw khat kalumlou o. Nthanmei Catherine Siena, niw khat kalumlou o. Nthanmei Monica, niw khat kalumlou o. Nthanmei Elizabeth, niw khat kalumlou o. Nthanmei Teresa Avila, niw khat kalumlou o. Mother Teresa, niw khat kalumlou o. Nthanmei Aloysius, niw khat kalumlou o. Nthanmei Dominic Savio, niw khat kalumlou o. Nthanmei Maria Goretti, niw khat kalumlou o. Nthanmei Padre Pio, niw khat kalumlou o. Nthanmei Faustina Kowalska, niw khat kalumlou o. Ravguangc tuang nthanmei puipu nunc guay, niw khat kalumlou o. Ravguangc lou swna, kandihmei nunc guay laganvloumeipu, niw ta zauzianlou o. Ravguangc lou swna, Hear us, we pray, O Lord our God, and pour out upon this your servant the blessing of the Holy Spirit and the power of priestly grace, that you may surround with your rich and unfailing gifts the one whom we present to your fatherly care for consecration. Through Christ our Lord. Amen. Let us stand. Laying on of hands. Tau hei deacon ruina kuksun bam pwkhou, aniu tuang lauziu gangpou rui kabaanv sungclouna kalum puni, khatni fathers nunc guay ruina kakhang guangna baanv sungna kalumlou puni. Moses ruina Joshua khou kalumlou kan kum, Number 27:18-23. Peter le John ruina kalumlou kan kum baanv sungna tigaylou dat kanmei. Jisu ruina kaziapmei nunc khou baanv sungna kalumlou kanmei, Matthew 10:1. Hei, Paul ruina Timothy khang baanv sungna kalumlou kan kum, 2 Timothy 1:7. Baanv sungna kalumlou kanmei hei kakhang ngam khatni tigayloumei tuang khatni ravsic guay ta nthau panggammei ngam khatni suaihiam tiiloupui tuang the. Tau hei, Bumaengh Nthanmei tuang keyloumei tuang lu swan nuh the. Fathers, right side of the altar, please come and lay on the deacons. Leaflet number 5, Bumaengh Nthanmei guang o. Page number, page number seven. Page number 10, number 5. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu pang khou. lung khou, Bumaengh Nthanmei guangna aniu kai khou, Bumaengh Nthanmei guangna aniu kai khou, Bumaengh Nthanmei guangna aniu kai khou, Bumaengh Nthanmei guangna aniu panty khou, Bumaengh Nthanmei guangna aniu panty khou, Bumaengh Nthanmei guangna aniu nam khou, Bumaengh Nthanmei guangna aniu nam khou, Bumaengh Nthanmei guangna aniu nam khou, Bumaengh Nthanmei tiilou o nang zauzian. Bumaengh Nthanmei tiilou o nang zauzian. Prayer of Moses ruina Aaron khatni kanac nunc guay hei kalumlou kum, Prophet Elijah rui Elisha hei kalumlou kumna Bishop ruina taw hei kalumlou puni the. Draw near, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, Author of human dignity and bestower of all graces, through whom all things progress, through whom everything is made firm, who by the power of the Holy Spirit, in order to form a priestly people, establish among them ministers of Christ, your Son, in various orders. Already in the earlier covenant, there arose offices instituted by mystical rites, so that when you had set Moses and Aaron over your people to govern and sanctify them, you chose men next in order and dignity to join them in and assist them in their work. Thus, in the desert, you instilled the spirit of Moses in the minds of 70 wise men, with them as helpers. He more easily governed your people. So too, over the sons of Aaron, you poured an abundant share of their father's fullness, that the number of priests prescribed by the law might be sufficient for the sacrifices of the tabernacle, which were a shadow of the good things to come. But in these last days, Holy Father, you sent your Son into the world, Jesus, the apostle and high priest of our confession. Through the Holy Spirit, he offered himself unblemished to you and made his apostles, who were consecrated in the truth, sharers in his mission. To them you added companions to proclaim and carry out the work of salvation through all the world. Now we pray, O Lord, provide also for our weakness these helpers whom we need for the exercise of the apostolic priesthood. Grant, we pray, Almighty Father, to this your servant the dignity of the priesthood. Renew deep within him the spirit of holiness. May he hold the office second in order, received from you, Father, O God, and by the example of his manner of life, may he inspire right conduct. May he be a trustworthy co-worker with our order, so that by his preaching and through the grace of the Holy Spirit, the words of the gospel may bear fruit in human hearts and reach even to the ends of the earth. Together with us, may he be a faithful steward of your mysteries, so that your people may be renewed through the cleansing waters of rebirth and refreshed from your altar, so that sinners may be reconciled and the sick raised up. May he be joined to us, Lord, in imploring your mercy for the people entrusted to him and for the whole world. Thus, may the full number of the nations gathered together in Christ become your one people, brought to perfection in your kingdom. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Investiture with stole and chasuble tau hei amu samlou the. Kumna aniu tuang bishop baanc khou ruina, deacon ning rey ruina amu tuang puan hei lana kamei hei piu puni the. Tau kamei piulou nimei tei Reverend Father Jacob khatni Reverend Father Henry ruina kakhang puan paguhlou puni the. Mi puan hei piu lana Ravguangc tuang gaychamv dinc tan, Ravguangc tuang siamruai swna, Ravguangc tuang loupuk khou, Ravguangc tuang nthanmei tanv duan chanei tei kamei taanc tat bam khang the. Thau teimei ganv nai the, Bumaengh Nthanmei tuang lu tei mat kadak khat suan na khang sw khou de, samdalou bam pu. Father Jacob khatni Father Henry kanei ruina hei ram khou ruina tapat rey mei nai the, ganv khat rui diocesan father the, Father Jacob tei rui 2006 khou amu samlou tuang the. Father Henry rui Salesian tuang community, Salesian congregation khou tuang amu kaneimei sw tuang the. Asei ruina reyliangmei Saint Paul Society tuang amu swna deacon, Father Ningrei sei rui kudap tuang the. Tau hei Bishop ruina kabaanc khou thau teiloumei anointing of hands, guangc Solomon ta nteilou kum, David ta nteilou kum, Jisu Khrista kahak khou Bumaengh Nthanmei kailouna nteiloumei kumna Bishop ruina kabaanc khou thau nteiloupui tuang the, khatni ngam tiiloupui tuang the. May the Lord Jesus Christ, whom the Father anointed with the Holy Spirit and power, guard and preserve you, that you may sanctify the Christian people and offer sacrifice to God. Aniu pang khou, Bumaengh Nthanmei guang o, aniu pang khou. Bumaengh Nthanmei guang o, aniu lung khou. Bumaengh Nthanmei guang o. Presentation of the gift. Exodus 25:1 to 9, Chronicles 29:1 to 9, Numbers 18:12, 13. Hei khou amu khang silou kanmei kaipuat, kaipat, zaubuang khatni nakuak Ravguangc ma khou sinswna, Ravguangc tuang loupuk khou taanc pat bam khang Bishop rui nsinloupui tuang the. Receive the oblation of the holy people to be offered to God. Understand what you will do, imitate what you will celebrate, and conform your life to the mystery of the Lord's cross. Kiss of Peace. 1 Thessalonians 5:26 rui lianloumei thu, tau thu amu kaikhunc khou riuloumei khatni nzianmei khatni kata chakhwang swloumei twna laaloupui tuang the. Tau hei Bishop ruina riulou tang ana hei provincial ruina riulou ta puni. Hei tei luai kan e thei, after the provincial, may I request your grace to present the newly ordained priest to the people before the fathers and relatives come and give the kiss of peace. Let the kiss of peace be first. Then, Lu swan niam nu e. Hei amu guay luai kan e thei kapui kapu khatni kakai khunc khou tiang sek siangmei nunc ni patna hei riu, thuanc kumei khatni kata sakru kuloumei khatni kakhang kalumloumei kazauhna hei Kiss of Peace hei kaikhunc pa thu rui ni chamdalou khou tho. Kazau zen ta khang pade. Pangu ringna padai. Ringmei latlu, hymn number 554, 554. Kazau zen tei akhang padik. Khatni kakai diang sek sek mei nunc tei chamdalou khou no. Ringna kadunpui ganv khou ai kadaeng guang e. Offertory khang tei ni chamdalou pu tho. Luan khou ruai khiu thanna lungning ti thanlou o. Kazau zian tei akhang padik. Akhang, akhang. Kazau zian tei akhang padik. Akhang, akhang. Kazau zian tei akhang padik. Kazau zian tei akhang padik. Tabui puni ping riu samei ai chunga. Phabam guay khou kazau zian rui ata gulou. Kazau zian tei akhang padik. Akhang, akhang, kazau zian tei akhang padik. Akhang, akhang, kazau zian tei akhang padik. Guay tei chamdalou pu tho. Kazau zian tei akhang padik. Ai kahaw tuang guay tini kai thang duaklou ni. Thaymei nganv lu swan ni kalim khou zaeng sw ni. Kazau zian tei akhang padik. Akhang, akhang, kazau zian tei akhang padik. Akhang, akhang, kazau zian tei akhang padik. Kazau zian tei akhang padik. Tingkauh kai neihlamei kiu ahym sw bam ni. Kaganv thui akhang ta lu rui thuan ku bam ni. Kaipouc zauzian akhang padik. Akhang, akhang, kazauzian tei akhang padik. Akhang, akhang, kazauzian tei akhang padik. Kazauzian tei akhang padik. Ping nga kadun pi ganv khou ai kadaeng guang e. Luan khou rui khiu thanna alungning ti thanlou. Kazauzian tei akhang padik. Akhang, akhang, kazauzian tei akhang padik. Akhang, akhang, kazauzian tei akhang puni. Kazauzian tei akhang puni. Tabui puni pingriau samei ai chunga. Thamun guay khou rui kazauzian rui ata gula. Patmei lu. Talou manga. Kakhou tabui phungc guang ni. Apung sa ai ta nina cho. Guloumeipu ariu khou. Ganv khat sini guang guang manga. Aban ran khang guang ni cho. Thaymei tamu ai ping mak the. Poubauhmei rui gulou the. Apung sa kata ariu khou. Lung ryanra na bam e. Apung sa ai ta nina cho. Guloumeipu ariu khou. Ganv khat sini guang guang manga. Aban ran khang guang ni cho. Mak tan khou mak kanmei ganv guay. Kau guang dat tuang khwan ni the. Gumeipu khang ai tiipatna. Kachwn khou lou ni tuang e. Apung sa ai ta nina cho. Guloumeipu ariu khou. Ganv khat sini guang guang manga. Aban ran khang guang ni cho. Thau a tho, nthanmei guay le. Kaganv nai khou ta la tho. Thaymei tei rui gay tang mak khou. Tamo Bumaengh Zaeng khang rui. Apung sa ai ta nina cho. Guloumeipu ariu khou. Ganv khat sini guang guang manga. Aban ran khang guang ni cho. 63. Ravguangc khang nang ban rui khat paro. Nang tuang pati naimei. Neihlamei rui zauclou bam e. Ravguangc lat ta nang ning nang khou zauclou. Poubauhmei hym tei nang ning rui zauclou. Nang khang gayliangmei tei ndauhlou the. Hei zaeng rui kaipouc ta zauclou. Ravguangc paan khou nang tuang tei lat pat ro. Kakhang nang nzianmei tei pat pat ro. Kamei ni nang kaipat ta kahaw e. Kaipouc khang lat tei lat pat ro. 68. 68, Jisu khou ai tiilou ngam the. Jisu khou ai tiilou ngam. Ram kapwm tiilou the. Kaganv thui ai lung ni tia ni. Tingmei thui kakhou lung ni. Ai tiilou ngam the. holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. And you have never ceased to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said a blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Ai nang theimei ta ni samdau e, nang ringcthau datmei ta dinzau puni, nang rui guang dat mak sa. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, the victim, by whose death you will to reconcile us to yourself, grant that we who are nourished by the body and blood of your Son and filled with his Holy Spirit may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with the elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, and with all the saints on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Francis, our Pope, our Archbishop Linus Nelly, the order of bishops, this your servant Ningre, who has been ordained today as a priest for the church, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who are pleasing to you at their passing from this life, give kind entrance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare say, Hi lev tingpuk sinmei, nang nac nunc rui nzianmei ravsuai, nang rui na laalou Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you." Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Niw khang chuzaenghmei lung tei khat le khat khou kat kari khou. Peace be with you. Ravguangc ta zingna, nang rui kandihmei nuan lou laalou the. Aniw ta zaeng zialou o. Ravguangc ta zingna, nang rui kandihmei nuan lou laalou the. Aniw ta zaeng zialou o. Ravguangc ta zingna, nang rui kandihmei nuan guay lou laalou the. Aniw khang chuzaenghmei o. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Meic guayna khang bam nai. Meic guay khang bam nai e. Ritaro Kuki mei khang. Meic guay khang bam nai e. Rianra Nzan ni khou rui. Zingmei Zingbangc khou rui. Kasaengmei riu latmei khang. Chuzaenghmei lat riu khou. Tau khang guang o Jisu khou. Dinc kaluailou dat ro. Dinclou ro Kuki mei khang. Meic guay khang bam nai e. Meic guay khang bam nai e. Ritaro Kuki mei khang. Meic guay khang bam nai e. Tatlo Tianmei Lungthung a. Tatlo Kaipouc Zanc khang. Bumaengh rui suangmei khang hei. Kati thui ding tat ro. Katuang khou nai riu nai khang. Dingkai mei puni the. Ritaro Kuki mei khang. Meic guay khang bam nai e. Meic guay khang bam nai e. Ritaro Kuki mei khang. Meic guay khang bam nai e. Hymn, ringmei latlu, hymn number 331, 331. Hymn number 11. Lu sw lam khou, khou khou kat mei hei kabam ban tha lou khou bu. Sanggaymei Sudhir Zaiphongkai. Sanggaymei. Kam kani khang ndauhlou the. Duigaymei Sudhir Ravguangc na. Duigaymei Sudhir Ravguangc na. Kazanc kaniw And the blessing. I heartily congratulate the Catholic community of Dailong village, together with the parish priest and pastor, parish pastor council and church people, catechists and all of you here, and this year we have got 12 ordinations of priests this winter. And tomorrow I go to Kholian Parish. There will be one Zhao priest on the 7th. So every now and then we are quite busy, and we are very happy to have this ordination, the gift of priesthood from this village. I congratulate also to the Society of Saint Paul, to you, Father, and we hope you get more vocations from our soil. And we invite you also cordially to share your charism with us. And there is also the youth, Catholic Youth Dialogue, serving Jubilee tomorrow. This welcome day. A very happy Jubilee to you, and God bless you all. We also pray for all those First Communicants and for all those who are gathered here. May Almighty God bless you. Let us pray. May the divine sacrifice we have offered and received, O Lord, give new life to your priests and to all your servants, that united to you in unfailing love, they may receive the grace of giving worthy service to your majesty, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your head for God's blessing. May God, who founded the church and guides her still, protect you constantly with his grace, that you may faithfully discharge the duties of the priesthood. Amen. May he make you a servant and a witness in the world to divine charity and truth, and a faithful minister of reconciliation. Amen. And may he make you a true shepherd to provide the living bread and word of life to the faithful, that they may continue to grow in the unity of the body of Christ. Amen. And may Almighty God bless you all who are gathered here, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mass luai tei chuzaenг ta tho. One tree cannot make a forest. Hingmang khat rui na num khat ngam mak ge. Mi zaeng rui na, arana rui na meic guay ta thuanc ku ngam mak khe. Mi zaeng rui na ai soi ta, praise the Lord tw ta, dawmei ta, hallelujah twna daw la kham khou, ai hallelujah tw e, praise the Lord tw kham khou. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ta tu chu khwan hei rou bam ni. Zaeng rui rana, vote of thanks samei tu, chu ni sung than gay lak ge. Zaeng rui na, meic guayna rui, kau bammei e, Ravguangc rui swlou puni twna lwm e. Ai, vote of thanks sa mak mu khou, lat khatna salou ni twmei tu, ai tau samei part 1 hei, vote of thanks. Part 2 ni na de zaeng rui kaguayna tau ai sa pui ngam tw ramei. Zaeng rui than tang pu ge na, nungai mak tu swlou pure na ai salou ni e. Yan ta di ni. Reyliang mak khou kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e. Sai ting ni gaymei, ni gaymei tiilou mak ta. Sai ting ni gay. Chu ni chu hang mak na gaymei. Ganv tiilam ta phay ni thuanc ku e. Guangc zauzian paan khou rui. Tau ai khat ding bammei e, ram hei ra, ge ki Ravguangc tuang zauzian paan khou rui ai khat ding bam tuang e twna meic guayna kha salou ni e. Mi zaeng rui na, ai kaipouc Ravguangc ta number 1 khou thuanc kulou ni e. Kazauzian paan rui, mi ta hu kadungc na mak ra khou guangmei, feet 6, 7 dang na khwan e tiki, khou guang nimei tingkum khat nganv ta rina. Ai twmei paan khou rui cho tw tei, Ravguangc rui suaihiam lam paan khou rui, suaihiam lam paan khou rui e twna meic guayna kha salou la ni e. Ram hei ra ge, zaeng rui, reyliang ka Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou rui na, tau khou guang ni sini guang lam makmei guay, tarey kan guay ta phay ni thuanc ku e. 2014 rui ai ta kahow the he. Atu rui tau nganv lung, 2025 nganv lung khou, mi ting ni zauc ni ni na, zauc taw mak tarey kan guay ni. Ai mpeyna thuanc khou kaniw ravsuai pat rui, ai mi khou guang tang bam tu e tw tei kaniw tei ni tau khou bam khou sini, tau tingkauh the. Kaniw bammei mi guay tei ni ai mpeyna thuanc khou ta rey kanmei, nzianmei, puipu papay swmei guay tei ni mpeyna thuanc khou e. Ai sa kanimei English ni sa kazauh ka twn the. Niw ruak la thanum ni mpeyna zaeng rui na, guayna king chapna pu. Today is a moment of profound gratitude as I stand here as a newly ordained priest. My heart overflows with thanksgiving, and it is only fitting to express it to all who made this day possible. First and foremost, I thank God Almighty, the source of my calling and the sustainer of my journey. Like the psalmist, I can say, "The Lord has done great things for me, and I'm filled with joy." Psalm 126:3. Your Grace, Most Reverend Dr. Linus Nelly, DD, Archbishop of Imphal. It is my profound gratitude that I thank you for presiding over this sacred celebration and for the gift of ordination bestowed upon me today. Your encouragement and guidance have been pillar of strength, and I'm deeply moved by your pastoral care. Thank you for believing in my vocation and entrusting me with this sacred ministry. Your Grace, thank you for laying hands upon me today, making me a minister of Christ and His Church. Your wisdom, pastoral care, and encouragement are an inspiration to me and many others. So, meic guayna bam hym cham ra kho. Thank you. And I also thank our provincial, Father Joby Matthew. Thank you, Father, for fatherly care and leadership throughout my journey. Your wisdom and trust have inspired me to embrace this calling with courage and humility. I'm grateful for the opportunities you gave me to grow spiritually and pastorally. For this, thank you, Father Joby. What about you, huh? And also I thank our Formation Director, Reverend Father Prithviraj, SSP. Words cannot express my gratitude for your constant guidance and patience. Like a shepherd, you walked with me, corrected me when needed, and helped me discern God's will in my life. Thank you for shaping me into the person I am today. Thank you, Father. Thank you, brother. And I also thank our parish priest, Reverend Father K.C. James, Mary Help of Christians Parish, Tamenglong. And also, all the superiors and the priests present here. Thank you so much. Each of you has played a significant role in my journey. Fathers, your encouragement has been a beacon of hope. Your wisdom has guided me through challenging times. To all my priestly brothers, thank you for your prayers, support, and the fraternal bond we share. Your presence today means the world to me. Thank you for your friendship and for always being there during my years of formation. Thank you for your words of encouragement have strengthened my resolve to follow God's call. So thank you, Father, Parish Priest, Father K.C. James. And also, I thank all the fathers here who have come from near and far. I did not mention their names since I'm afraid that I may miss out some of their names. So thank you, fathers and sisters who have come here from far and near. Your prayers and spiritual support have been a constant source of strength for me. Your quiet, firm encouragement and your example of humility have touched me deeply. Thank you for your dedicated service to the church and to me personally. So thank you, one and all, for your presence today. I thank each and every one of you for being with me and share my joy this very moment. So let us, meic guayna bon hiu cham la pam guayna, fathers, sisters, guangna guayna. Ai vote of thanks sw saeng lam tram de, gay nganv na de kini, gay nganv sw saeng lam tram de. Tiki khou aniu tuang congregation khou father gu nunc tena khou ai sw la ni e, aniu thay ni thay gay khou lai ni zaeng rui. Meic guayna fathers, guay mei guay da how ngai khou de ning e, ki aniu tuang fathers lun tini ki how la ni e. Tuang Provincial Father Joby Matthew. Father, could you please stand up? Father Prithviraj, our Formation Director. Father Jeffrey. Father Damian. Father Jeffrey, aniu North East khou reyliangmei priest e. First priest, aniu Pauline, Saint Paul tuang Father khat the reyliangmei North East khou. Ai ni, reyliangmei he. And Father Damian na kaneimei the North East kani. Ai borrow mei the. Mei rui second mei the North East khou. Amit, Deacon Amit, Deacon Amit. Deacon Amit nai companion the. Kamei ni, mei ka ordination tu na katuang. Nai bam sammei the. Zan mei guayna ta. Lou mei riumei sw nan pat hiu na mei khou. Okay, please. So ai vote of thanks sw saeng lam, sw saeng ram mak khe. Father kani busy sw ni ni, niw tat gay ni na. Hei zaeng rui na, ai nganv hilou de ke ai hilou, sw ta ngam mak khe. Hei zaeng rui na ai, sw tang mak guang sini, sw tu nimei, sw suk le tu nimei na gay e twmei ta ningtowlou pu. Guang bammei members guay, church member, thank you, guang bam guay tu ni pai ni thuanc ku e. Pastors guay, catechist guay, church member thank you, aram dailung khou, sai kalung kalina, aram neilou te, share swlou kai lam guay tini, bia thank you rui, kani pakhun bia thank you ni pai ni thuanc ku e. Kani church society guay, society guay, Women Society, Men Society, CYO, kani bai bai mei guay, church bai bai thank you kai mei guay tini, pai ni thuanc ku e. Kani khou decoration sw swloumei guay, sisters, CMC sisters, kani bai bai sisters guay kai nang khou lam guay tini pai ni thuanc ku e. Kani khou e, music tuang, music, the sound system, kani light in charge kani guay din pai thuanc ku e, ai rui nga tang ni thuanc ku de ni pai na de ke ai. Tau sw de mang tuang nai khun ni hai twna ai sw lam tuang e man tau e. Guang lam members guay ta pai ni thuanc ku e, ang rui na guang kalum lam mei pung ta pai ni thuanc ku e. Ai rui ta rap khan ti lam mei ge tiki ai rui na Mass bam mak ganv khou offer sw pat le tu gay twmei guay na khang swlou puni kumna. Bia thank you no. Ram khan ni ti lam mei ge, mei tiki thuanc ku the. Mei na khou sw lana luaimei sw kani the. Kaganv tau tak tuang bam thay rui na, Father Bishop kani ni ta ni tuang nai nai tuang mei sw lam he. Tau e vote of thanks khou sw na gay ki khou rui luai lam sw kani he. Part 2 tuang zaeng na sw le da puni he. Kumna tau thu, lui mak khwan sini. Gift katina chamda lamei nai kakhun. Tei thank rui mi tei, ai, pou kalou khun ne, pou kalou khun ni tei mei guayna, Bishop rui twna kumna kaliang kaliang kai khun ne, kumna sisters, fathers kaniw, baihmei tei thu kazanc swna kau kum mak nga kumna, kaguang ai khun ne, kumna, akau khun ni ta, kaguang lai tei kumna, Nui makmei pui ka sini, mei guayna khang tiilou ni e twna kakhun twna chamdalou bam e. Mi zaeng rui na, kapu hei, tuangmei na guanglou pu na salou ni e. Tau guang lam guay ta khou guang. Tan ta kiu ho. Those who are there also please come if I call out your name or if I call out those sisters or fathers, so that they may see your face also. Okay. Kumna la ho. Reyliang mak kha. Reyliang mak kha. First of all, I call upon Most Reverend Doctor Linus Nelly, Archbishop of Imphal. Second, Reverend Father Joby Matthew, SSP, Provincial Superior. Father, please. Mani lagai pu. And Reverend Father Prithviraj, SSP, Formation Director. Ready, ni? Ready, ready. Father Prithviraj, Formation Director. And now Reverend Father Paul Ngaoni, Archbishop Chancellor. And next, Reverend Father Jeffrey Konsney, SSP. Okay, next, Reverend Father Damien, SSP. This is the second priest from Northeast India. Now, Reverend Father K.C. James, a parish priest. Now, Reverend Father Marius, Paitong MC, MC kalamai. Marius Gangmei. Khamhmei ka sana, ni tuang Rongmei, first Rongmei priest, Father Francis Tinglung. Father Francis Tinglung, SDD. Muffler tini tum ba lai na. Muffler tini tila kham ho. Call upon Deacon Amit Toko. Mai apam he. Mai Jharkhand cha, thang mai he. Mai. Deacon swn changmei nai he. Okay, now I call upon all the fathers to stand up and receive as a simple gift. All the fathers, those who are not yet got, please stand up, all the fathers. What is the law? Brothers also, please stand up. Brothers, those who are here. Brothers also. Brothers. And now, all the sisters, please come forward. Brothers. Oh, this side. Brothers. Sit down. All the fathers and brothers, please stand. Yeah. Father cameraman. Father video namang ku hang e. Father Mingmei, sub secretary. Father Mingmei. And I call upon all the sisters. Please come forward. All the sisters. Right. Sisters and brothers, those who are there. Please come. We have nothing to give you except this simple. Yeah, yeah. So that all the cameramen are ready. One hill lagayo. Sister guay nu katha baihmei ding the, now tap tap the, tungku wak the, hang lou kan the, ti the, program ta sa khwang swmei swna, tani talou tu the. Awe, ai, akhoi mei rui, gift katina society nge chamdan lou mei, mi tei. Bam e guang la kham pu. Catechist, pastors, Baptist and Catholic. Ram Baptist mei nunc ni the, Catholic mei nunc ni, pastors, catechist nai hei guang la pu. Ni zang ka sop lam mak khe. Pastors nunc guay ni bam e guang la pu. Ram Baptist mei tuang. Assistant ni bam e guang la nung de. Catechist. So, next khou ta kei do khou, next khou. Society swna Ram ACCD, Assumption Catholic Church Dalong, zo rui guanglou lou pu ho. Pu, rang pu ta bammei guang la dungmei pu. Dungmei tho, dungmei tho. Next khou, Women Society, Kailiangmei, Assumption Catholic Church, Women Society tuang member khatni guang e de, President ni kai guang la pu. CYO ni chamdanlou o. Men Society ni chamdanlou o. Women Society, Assumption Catholic Church, Gailong. Okay. Tongmei le bra. Ni sariam. Photo ni kaya ni liang ha. Ito na liang le de. Oh, kaliang liang mo na po ho. CYO tuang, CYO khatni na, Men Society kaimei ni kaliang liang guang la pu ho, kaganv sw man mak ha. Arammei BBC tuang, BBC ni guang lo, Dalong Baptist Church. Arammei BBC, khatni na authority, kaimei ni guang khai guang la pu, arammei Dalong authority kaimei ni guang khai guang la pu. Arammei authority. Church khatni authority tuang e guang khai guang la pu bammei ha. Ram Baptist Church. Authority guang. Ram tuang chairman he. Rammei Baptist. BBC tuang e, khai guang e guang la pu bammei hei. Ganv sw man mak nga. Guang mak khe tuang zaeng a tila tu pan the. Ai, guang khai, guang nai, guang bammei guang la pu, guang khat bammei guang la pu. Leader ra mak sin nu de. Ram Baptist mei guang khai kummei sini khou bam tuang bammei ha. Church zaeng sini guang la pu. Ram lam ni. Guang katuang mak ni pu ganv le khe. Guang lam mak thu. Zaeng a tila tu pun he lou ki rui, zaeng a collect sw le tu pu ho. Guang bo, guang la khat bo bammei ha. Ni rui na lui ni sw la. Wan bon hiu la da ko. Thank you. Now 12:30. Father nunc tuang, khatni sister nunc, kaniw ra kariu lana, lu khatna tu swlam mi hei tu e. Kumna kaniw khang kaganv tiilou khou, kumna mi ganv tei kumna lou lou. ningting tuang zang luan kai le zang tiang na, ryanra lat na bam gay the. Singkau bammei khang kanmei pum bang tio, ryanra lungti nai la tio. Ada piu lau guang, suaihiam pum guang na, Jisu ram na, akhou hau di. Nang na lung khou karam kai lung tian tio, mei nunc kakhou lung puni. Ata piu lau guang, suaihiam pum guang na, Jisu ram na, akhou hau di. Ata piu lau guang, ni tu lau pai pu. Asai ganv sa khang, suaihiam pum guang na. Nang rui laa tamei kum tii pat dat ro, kakum nang ni zian thay o. Suanmei lun ta kalou thaymei sw o, nang khou tang sui laa ta lo. Ata piu lau guang, suaihiam pum guang na, Jisu ram na, akhou hau di. Ata piu lau guang, ni tu lau pai pu. Asai ganv sa khang, suaihiam pum guang na. Thuanc ku e, sei pi tuang tingmik, kazimei tingmik, kazimei pung bam, kaganv, khatni kabam. Asei hei, aniu pang khou swna, Ruangmei, kada swna Ruangmei tuang phuam khou swna, Father Ninggay Barno kamei ruina, chuina chanei, amu, chuina chaneimei swna suamloumei tuang tingmik khou hei. Kamei di hei, aniu ruina, aniu tuang phuam khou, amu tuang phuam, amu twmei Ravguangc ruina kadauh kaloumei tuang phuam khou, Ruangmeipu swna, kandihmei tuang universal man sw lana, person, priest sw lana, ai ruina taanc kai nimei tuang taanv guay khou, Ravguangc ruina suaihiam chuina, suaihiamloumei sw diu khang, kamei ruina, taanc chuina, asei mei lung, nganvmei lungc khou hei, Ravguangc tuang ma khou, kamei ruina kalung ningting ta tat ni the, twna ta guangmei khang ta swsui ding the, maansei, tanmei, bangmei, rap thaymei, khaenglou thaymei pu swna, meic guayna, missionary gaymei pu swna, lungchap tat tho, khatni meic guayna ta bumaeng phammei pu swna tat tho, twna kadimei le, swsui the, twna saloumei, congratulations, saloumei le twna, aniu ruina, nzianmei tuang phey, twna, makal karu khou ta, bana pun the, pun pu the, Father, congratulations. Mei phey hei, mei tha, aniu tuang phuam ruina tiilou tuang the, twna, meic rammei khang tiilou riu, request, salou tuang. Pun pu the. Ban chuina, ban tan tan ma mo, na ni, na ni, salou na ni, pun pu the.